lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano logi rwna phaimani bagwi chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. CPM khamani, hwnkhe CPM bo tak thangliya, BJP bo thangya, hwnkhe ang tabuk Tipra Motha o join rwna hinwi ang phaikha ta, phaikha ta. Khwnawi ma- Bachai tongthu, ang abono hamjakya ta BJP no. Ang Tipra Motha no hamjakya, hamjakya. Hwnkhe nwng bubagra- Bono ano borok khaima tongkha ta, ang hamjakya ta bono. Hwnkhe nwng Je ani hamjakma jaga phaikha ta ang. Belai no hambai. Tini chini norok nukha na, thaisingo no chini Mandai Gurmani Stadium o chini bubagrani panda paimani yagulo no chini mo 16 Mandai Nagar Pulinpur o mo Birgutas VC ni under o kwlaio. O jaga o tini chini bubagrano hamjagwi, Tipra Mothano hamjagwi, chini ideology no borok chajakmani bagwi no tini oro khoroksa chini bukhuk Drupoti, ang khe bono bachwi nungo. Norokno teibo ang sinina muchungo hwnkhe bo khe chini tabuk bortoman ni BJP ni candidate Mandai Nagar Pulinpur ni chini borom gwnang Rajesh Debbarma ni bini apon bini bachwi, bini ekdom nok ni bini bachwi bo tini bini buprangsa tini o jaga o prarthi wngmani yagulo phano tini bubagrano hamjakmani bagwi tini chini Tipra Motha party o bono, bo tini yachak phaikha, chini Tipra Motha ni bana rom phaikha. Aboni bagwi bono belai khe hambai maro, tini bono chwng khabai khubai khe lamsogwi mana haro. Tamni bagwi khe tini kubui kubui no dophani bagwi samung tangwi tongo hwnwi saimanmani bagwi tini chini bubagrano tini logi rwna bagwi phaikha hai se. Tai teibo oro tongo chini takhuk ba tei tongo o jaga o. Tai Ajit song, Ajoy song, hwnkhe boni bumung khe Rajesh Rupini, Ajoy Rupini, Santo Rupini, Drupoti Debbarma tei Ajit Deb Rupini. Borok tini pas family. Bwswk voter wngkha boni? 18 voter borok tini o jaga o chini Tipra Mothani bana rom phaikha. Aboni bagwi borok jotono ang as a candidate borokno ang khabai khe Bubagra ki! Bubagra ki! Ang kha khlaio bwskangni salo chini bachwi, chini tabuk Tipra Mothani bo warrior, chini bwrwi Mothani bo warrior wngwi tabuk bwskangni salo, bwskangni chongmari simiya, bwskangni salo o amchaio, Dumti amchaio teibo bo kwrak chini Tipra Mothani samung tangnai wngwi bo bachanai, abo chini bisas tei chini poito tongo. Tei je takhukrok chini tini borok bo haino miyani salo chini BJP o borok kisa cha lama kaslwi thangmani borok tini tei waisa jora tong sini borok sokpai phiyokha, aboni bagwi borokno chwng khabai khubai khe tei waisa chwng kwbak kobok khai bono chwng lamsogwi nahai phikha. Tini omo hai kheno sana kwlaio hai se baksa baksa borokno rang 500 rwui, rang 200 taka rang rwui, kebono 700 taka rang rwui nai je tini fake join khe khlai rwmani. Abo actually tamoni bagwi khlai tong abo chwng saimanya. Abo ang khe hwnwi hino borok ekmatro sudu agent se. Mane borok twlangwi phunuk rwo, kebo kebo hoito Delhi ni hoito rang nahana. Abo haino bong danda hai se. So amo hai borokno, amo hai party rokno chwng agami dino chwng mane tam sanai bono bwskango je Raima twisa o chwng ekdom bisarjon khaina muchung hai se. Aboni bagwi joto lukurokno ang koinai, chwng tabuk elaka o bono chini bubagrano karwi tei kebo chini dophano mwthangnai kwrwi. Aboni bagwi chwng hambo hamyabo chwng bubagrani logi chwng tonglainai, a swmai tangwini borok tini o jaga tini swmai bwkhak join khai phikha, moni bagwi borokno belai khe hambai, khulumbai khe.